2011 сыллаахха Саха Республикатын правительствота сыллата уонтан итэҕэһэ суох оскуолалары тутан үлэҕэ киллэрэр соругу ылыммыта. Егор Борисов анал сорудаҕынан үөрэх эйгэтин эбийиэктэрин тутууга инвестиционнай бюджеттан үгүс үп көрүллэр. Аҥардас мин республикам 121 үйэҕэ үтүө дьыала хамсааһынынан тутууга 300-тэн тахса мөлүйүөн ааспыт сылга көрүллүбүтэ. Оскуола тутуутун туһунан сиһилии Александра Хлопкова кэпсиир. Саха сиригэр барыта 703 оскуола баара биллэр. Мантан 80% бары ирдэбилгэ эппиэттиир тэрилтэлэр. 2011 сыллаахха оччолорго президент Егор Борисов анал сорудаҕынан Саха сиригэр сыллата уонтан итэҕэһэ суох оскуола тутуллан үлэҕэ киириэхтээхтэн эппитэ. Быһа барылаан ааҕынынан Россияҕа тутуллар хас биирдии бэһис оскуола биир республикабытыгар киирэр. Сегодня мы вкладываем значительные средства в строительство школ, повышение заработной платы учителей, внедряем новые образовательные стандарты. Очевидно, что только одних финансовых вливаний и структурных изменений недостаточно. А работа по повышению ответственности и престижа профессии учителя выходит сегодня на первый план. Холобура, Нам улууһун биир кытыы сытар Арбын нэһилиэгэр оскуола тутуута өр сыллар усталарыгар ыра санаа эрэ эбит буоллаҕына, ааспыт сыл бүтүүтэ Арбыҥҥа саҥа тутуу дьэндэйдэ. Бүтүн нэһилиэги киинниир тутуу саҥа сылга бэлэх буолбута саарбахтаммат. Өр кэм устата алын эрэ кылаастаах оскуола бу кэнники сылларга орто анал статуһун ылбыта. Онон оҕолор мантан инньэ төрөөбүт нэһилиэктэриттэн ханна да тэйбэккэ, атын сиргэ баран үөрэммэккэ, Арбыҥҥа орто оскуола аттестатын тутар кыахтаннылар. Үчүгэй, сырдык, ыраас, киэҥ, улахан оскуола. Үчүгэй, үөрэбин аха. Саҥа оскуолаҕа элбэх оҕо үөрэнэ кэлиэ диэн эрэнэбин. Онуттан элбэх учууталлар эн кэлэхтэрэ диэн таһаныыбын. Онтон Горнай улууһун Күөрэлээҕэр 2003 сыллаахха саҥа оскуола тутуллан үлэҕэ киирбитэ. Омук дойдутун технологиятынан тутуллубут саҥа оскуола уон сыл устата кыһынын тымныйан үөрэх хаамыытын ыһара. Маныаха саҥаттан тутуу кэриэтэ киэҥ хабааннаах капитальнай өрөмүөн ыытыллан бу сыл саҥата оскуоланы үөрүүлээх быһыыга-майгыга арыйбыттара. Республикаҕа биир бастыҥ оскуола буолар. Кини дуальнай үөрэхтээһини үчүгэйдик ииллээн-саҕалаан үлэлэтэ сылдьар. Манна эдэр ыччаты производствоҕа бу үлэлэтэр гына хуоппардары, трактористары манна иитэн, үөрэтэн таһаараллар. Төһө да үлэ тэтимнээхтик ыытылыннар бу күҥҥэ хаарбах туруктаах оскуола суох диир сыыһа. Амма улууһун Бөтүҥ орто оскуолатыгар бу күҥҥэ 200 оҕо 70 сылларга тутуллубут хаарбах дьиэҕэ үөрэнэр. Бүтүн улуус үрдүнэн үөрэххэ бастыҥ көрдөрүүлээх кыһа саҥа оскуоланы туруорсубута хаһыс да сыла. Аварийный туруктаах быйыл оҕолор оскуола аҥаарыгар үөрэнэн туораатылар. Оннуттан Бөтүҥҥэттэн Бөтүҥ кэҥээн иһэр, сайдар, оҕо төрөөһүн элбэх. Бу бүтүн курдук тыа сиригэр оскуолалары тутууга сүрүн кылааты мин республикам 21 үйэҕэ үтүө хамсааһын киллэрэр. Улуус манна олохтоох нэһилиэнньэ уонна республика үс өрүттээх үбүлээһиннэринэн аҥардас былырыын сүүс эбийиэк былааннаммыт. Мантан аҥарыттан ордуга үөрэх эйгэтин тутуулара. Алта школа биһи линиябытынан тутулла турар. Уонуттан барыта бу оскуола спортзала диэн, интернат диэн иһин бааллар. Онон барыта 11 ити оскуолаан аналлаах тутуу бара турар. Маны тэҥэ доруобуйаларыгар хааччахтаах оҕолор орто оскуолаҕа тэҥҥэ саастыылаахтарын кытары бииргэ үөрэнэллэригэр бары условия тэриллэр. Дьокуускай куорат 35 нүөмэрдээх орто оскуолатыгар инклюзивнай үөрэхтээһин орто анал билиини кытары дьүөрэлэһиитэ бүтүн республикаҕа холобур буолар. Онон бу оскуола баазатыгар анал үөрэхтээһини сайыннарар сыаллаах саҥа оскуола сыбаайата бу күннэргэ түстэ. Инклюзивное образование диэн ол аата биирдии оҕону сайыннарарга индивидуальнай бу туһуламмыт программанан үлэлииргэ аналлаах оҥоһуллубут программанан үлэлиэхтээхтэр. Онон ол барыта бу оскуола проегар, кини хааччыллыытыгар, бу миэстэтигэр, уопсай инфраструктуратын тэрийиигэ барытыгар учуоттанар. 275 миэстэлээх сабыс-саҥа оскуола эһиилги үөрэхтэригэр үлэҕэ киириэхтээх. Үөрэхтээһин салаатын сайыннарыыга 31-тэн тахса миллиард харчы аҥардас былырыын ороскуоттаммыт. Быйыл бу суумма 23% үрдүк буолара күүтүллэр. Бу харчы үгүс өттө оскуолалары тутууга, учууталлар хамнастарын үрдэтиигэ уонна саҥа үөрэх стандартын киллэриигэ туһулана. Александра Хлопкова, Екатерина Аммосова, Иван Семенов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.